Lakh 26 Duarbagori constituency Diring polling station keparlo Diplumukh Kangbura Ingti arong arat atum pini arni an tame mesen atovar chelengdun longlelang. Bangso ajok Team Karbi Anglong keja kethe keding atum aphan tovar mesen nangpi nangji pusi Diplumukh Kangbura Ingti arong arat atum pen kachiningri. Lasonsi Karbi Anglong alongri arlo inglong ahavar kedo a-Karbi atum kacheleng atovar kememedet pen ajok nonpu arni an sitame kesung alongsi dolang. Lasonsi pherangke atum kahumri dam along kethekpon long pen kachinipon ateng ke Diplumukh Kangbura Ingti arong along pini arni anta kacheleng atovar mesen avelang. Lapen Diplumukh Kangbura Ingti arong arat atum sitame keduk kesung alam pherangke along nangpachinidun. Labangso kacheleng atovar kememedet pen ajok penang ra kesung chetong nanglo pusi pachini. Jasemet hithi borva kedam kevang kesung abang thepik hangjang. Lapen sodet un-edet ahut sitame kecharchong pen hospital ahem an paletong thekthe ako si chevoijui lapuson akesung ta pho nanglo. Anparta so arlo keso along kasiksak thepik hangjang. Ahut pen ke tovar dambom ahut nampi ajosi oso amahang pathekplot lapu-an akesung anta chetong nanglo pusi hadak arat atum nangpachinidun. Lalo. Si netum arong abangke mo pen development ahin abangke avelo, lang pini neta ave, ne lang heihei ta longle lapen netum arong ke kedamtang lame la solar tame aphrang la itip abang nangron no, lahai abang mate aphrang itip la non itum PM Modi he. Alangli kehai pen ahut na nangkeron pulo lapen aphi angno kai-apply dun, kepidun an netum longle. Longle. Poisa kepidun tang atum dolo, tangka pitang dolo tame non puta chelongle lai. Phong nangkeron pu amen. Lasi ajat ahin le nangrapre pusitame tovar abang kacheleng mesenji aphan nangrapvek nangji pusi Team Karbi Anglong keja KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen Duarbagori MAC mate Education EM Richard Tokbi atum aphan Diplumukh Kangbura Ingti arong arat pen kachiningri padopon. Itum ke sorkar pen nangkele ke ajat ta ave. Ajat ta avepin. Na hemso heihui ta nelitum ke longle. Job card. Job card ta aphrang kedo ta non aphi an ke avedet. Orunodoi. Orunodoi ta long-un-e. Old age pension. Lahai ta avelo. Lahai ta sab ta long-un-e. Ave. Nanglitum ladak konat polling dong puridun ne? Diring. Diring polling si puridun ti. Ten. News report, Karbi Anglong Live.